Tuni tak tu hun laitaka Zomi buppi tak a evangelist ten vaikhawm a Zogam Zomi buppi tak a pahtawina, zahtakna, itna lahna i piak ding mi Pasian mizat nih hi-in, khat pen hong nusiasa Reverend Doctor Hau Lian Kham hi. A khat pen tu laitaka hong ompih na theih ciat uh Reverend Doctor Pum Za Thang Tawmbing hi. Bang hanga en amaute pahtawi ding cih tomkim hong gen nuam ing. Leitung bup gam khempeuh i tangthu i et ciangin revival a om leh khanlawhna le khantohna piang hi. Amen. England, America, Russia, Tong Korea, Singapore, gamcin namcin ah revival a om leh kha in gup ngah bek hi lo, a taksa uh zong a mit uh keuh kilamto, khangto, pil, hau, gualzo, kilamto hi pah le. Zogam Zomite zong a revive ding, a khangto a kilamto dingin Topa'n hong deih a, 1940 cih pawlin Mizo gam khanlawhna nasa takin a pian tak ciangin Mizo biakna makaite in ah Kawlgam Chin Hills a i u i naute zong a khanlawh nading un ci-in evangelist missionary hong khauh a, ahi hang i pute i paten na sang thei lo, na pom thei lo kha citciat uh. Hih thu Aizawl khawmpi ah Pu Zairema biakna makaipipa'n a gen ciangin a khitui tawh, a kah aw tawh gen hi ci uh hi. Burma ram Chin Hills a unaute hnen evangelist missionary kan thah dawn kan ti a, mahsela unaute an hla pom lo tlat mai a cih ciangin kap ngeungeu hi ci hi. Zogam Zomite khanglo leng khangto ding cih mu lua ahih manin 1946 kum pawl hi. Pasian in hong hehpih lo mahmah. Mizo gam pana hong pai evangelist missionary te i puten a na san khen hang un, tu kum February kha panin ah Pasian Kha Siangtho in Reverend Hau Lian Kham sungah na sem in, Tedim tualpi ah hong kipanin Jesu bek cih thulu tawh nitak nga vilvel crusade bawlin khanlawhna Tedim ah hong kipan ziahziah hi. Amen. Halleluiah. A kum a kha a nipi kalin mi kikhanglo ziahziah in 75 kum February kha tak ciangin India gam Lamka khuapi Manipur pine pan tua hun lai-in tangval Evan Pum Za Thang Tawmbing Topa'n hong sawlsuk in, hangsan takin, Amen. laina takin, Amen. vei takin, Amen. itna khitui tawh hong kuansuk hi. Amen. Gal a sa dawk ding hi lo, kha mangthang man dingin ka sih le sih cin a khut tum zialin gamgi hong kansuk hi. Amen. Hong tun ni a zing a thai a kipan Tedim khuapi Captain Kam Cin Hang te inn nuai a Reverend Hau Lian Kham tawh kisuah in nitak simin crusade bawlin kei zong a gah masa pen te lakah khat ka hi hi. 75 kum February 13 ni nitakin Doctor Pum Za Thang thugenna Luka lian 15 tungtawnin kei ka piangthak a. Amen. Amen. Reverend Hau Lian Kham in counseling hong bawlpih in thunget hong hilh hi. Amen. Amen. Tua panin Zogam, Papi Tupa le Pu Kam Hau gam, Tedim gam, Tonzang gam, Cikha gam, Kawlzang, khanlawhna nasa takin ah meikuang kiphelh zo lo bangin hong om in, tua i gah tu laitakin biakna makai tampi takte ahi hi. Amen. Tu laitaka mipilte aw, kha khanlawhna thupha hangin a pil na hi uh hi. Amen. Halleluiah, Topa pahtawi ni. Amen. Zomi mihaute aw, khanlawhna thupha hangin a hau na hih lam uh tuni takin thei ta un. Amen. Zomi milian uliante aw, khanlawhna thupha hangin a lian a mang na hih lam uh thei ta un. Amen. Zogam ah lawlipi tan thum khat a om ciangin a minthang mahmah, tu-in munteng gamteng ah mawtaw cycle a taisak ziahziah in revival gah ahi hi. Amen. I tunga liansit meitangte a kipan i gun le i mawtaw lamte khempeuh revival thupha le a gah ahi hi. Amen. Hih teng khempeuh a pianna dingin Reverend Hau Lian Kham, Reverend Pum Za Thang teng situi mual tuangin thu genin guahzu daikai phamawhsa lo hi. Amen. Gilkial dangtak awlmawh lo hi. Amen. Ihmut cim loh sung gilkial pha veitakin Zomite hong it man a gah a zomzom, a zomzom tuni in evangelist kici 200 val bang Bethel biakinn ah ni thum sung kikhawm thei hi. 300 val zaw hi. 300 val, 300 val. Amen, halleluiah. Mihaute na hau dah uh, pil dah uh, miliante na pil, na let dah uh. Pasian nasemte in Pasian na i sep theihna in revival gah ahih lam Topa'n hong telsiamsak ta hen. Amen. Tua bek hi lo, a thupi penpen in Zomi tul tampi takte kha van tungah tu-in Reverend Hau Lian Kham tawh mangkhawm ding a, ni khat ni ciangin Reverend Pum Za Thang tawh zong mangkhawm lai ding hang a. Amen. Kha tul tampi takte amau tegel hang le mi siangtho tampi takte hanga vantung a tung i hi hi. A tawpna dingin Reverend Doctor Pum Za Thang Tawmbing thong zong kia takpi in sikkol kibulh in Tonzang thongah thongan ne thiamthiam in a khitui tawh thong sung nangawn a khai ciat uh pa hua laitak a tu hi. Amen. Zahtak tak, pahtawi tak a sa teng Jesu min tawh khut beng dih ni. Tu-in mahialna hong gen ning, tuate pahtawina pia ni. 1899 kum March kha 15 ni-in Carson le Laura Carson Zogam sangmang nasem dingin Khalkha hong tung a, kum 4 kum 5 Khalkha gam Falam gam a khai ciat uh hang po lo. Po lo. 1903 kum April kha in Tedim gam Gawngmual khua panin ah Pu Dam Hup le a nau Pu Neng Thawng tapidaw suak uh a, 1903 April kha in Tonzang kongpi lui ah kituiphum uh hi. Tawmvei lawki suak kik ahih manin tangthu kizom thei lian lo hi amau tawh. A mai kum 1904 kum April kha ciangin Khuasak khua Zogam Tedim gam Pu Thuam Mang le Pu Pau Suan tapidaw suak in 1904 April kha in Khuasak khuataw lui a kawm lui ah tuiphum uh hi. Hua lampang a khaici kituh napi in ei lampangah Topa'n posak hi, Topa minthang ta hen. Amen. Kua tungah siampi khut kinga masa pen ding cih Zogam khuapi a ettak uh ciangun Pasian in sangmangte tungtawnin Tonzang Pu Vial Nang lutungah 1925 kumin siampi tulpi hihna khut kinga masa pen hi, tua Topa minthang ta hen. Amen. Zomite Topa'n revival i kam a pian banah leimong zel a kopkhiat lungdamna thu a tangko dingin mihing 300 ni thum sung Bethel biakinn ah ki-apna kihanthotna hong nei theisak ta hi. Amen. i pahtawi dingte tuni pahtawi ding a, evangelist ci-a 200 300 a kikhawmte in Hau Lian Kham, Pum Za Thangte khekhap sul zui-in Jesu singlamteh pua-in Zogam lokin Kawlgam tuancilin leimong dongah lungdamna thu kizelsak dingin Pasian namtel Zomi evangelist-te hong ding, hong kipan, hong ki-ap pha mahmah un. Mipi thum khempeuh in tuni a i pahtawi zahtakna i piakte nih mah bangin khanglai evangelist 300 valte, sawltak Paul uh Peter thute mah a bat nadingun thu hong ngetsak ta un. Tu-in pahtawina le congpiakna hisak ni. Ai le, a masa penin hong nusia khin Dr. Hau Lian Kham, Sia Kham Bawi i it i zahtak mahmah, amah hong om theih loh hangin ah tuni in ah, ama sungpa Sia Sum hong om theih ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam a, Siapa amah hong om theih loh ahih manin ah ama tangin ah a sang dingin Siapa hong paito hen la. I hong tuntoh a pualah hong om khit ciangin lai kisin ding hi. Sia Thang i it mahmah, Sia Thang zong hong kahto hen la. I President pa in ah a laiteng hong sim khit ciangin ah, piakkhiatna, akkhiatna Dr. Khual in ah hong neihsak ding hi. Zomite tangthu ah a mang ngei lo ding, i lungtang, i sapek tawh i ciapteh banah mitmuh a i it i ngaihna, a khitui uh, a khol uh, a sisan uh, a khutma khemate uh i phawkna, i zahtak piakna, itna tawh laipi hong sim ding hi. Zogam khanlawhna pa, Zomi Pioneer, Evangelist for Revival in Zogam, Reverend Dr. Hau Lian Kham, a khatveina Zomi Evangelist Conference, ni 5, December ni 5 pan ni 8, 2018, Kalaymyo, Myanmar hi-in ah, hih a tungah a man uh kituamsak hi cih gen nuam ing. Zogam khanlawhna pa, Zomi Pioneer Evangelist for Revival in Zogam, Reverend Hau Lian Kham tangin ah Sia Sum in ah nong sansak ding mipi khempeuh tangin kong thum hi. Pasian in ama ii thupha zong nang tungah hong luangsak ta hen. A gim a tawlna uh, i siakna, khitui siakna, hehpihna tawh hih lai-ah dangka teng 10. Tuni ciang eite tawh khutzang khezang taka giming tawling chet lo a, mi a sawm a si mi sep ding sem a, tuni dong eite tawh hong omkhawm thei Reverend Dr. Pum Za Thang i pahtawina laipi sim ni. Zogam khanlawhna pa, Zomi Pioneer Evangelist for Revival in Zogam, Reverend Dr. Pum Za Thang, a khatveina Zomi Evangelist Conference, December ni 5 pan ni 8, 2018, Kalaymyo, Myanmar, hih a man uh zong kisuang hi. Lungdamna thu hong phuakte kei in bangzah in etlawm ahi hiam a cih bangin, Reverend Dr. Pu Pum Za Thang Tawmbing aw, Topa mit ah na khe na pum a etlawmna na mipite in hih tawh kong ciamteh kong pahtawi uh hi. Na lungdam lua mahmah ing e, Topa in minthanna vanglian na khempeuh tang ta hen. A luang khitui, a luang sisan, khutma khemate, a gim mahmah khe, a gim mahmah khutte, a gim mahmah hute a sanna tungtawnin zahtakna dangka ting 10 zong piak nai ding hi. Topan khaici manpha pen bangin hong tuhsak ta hen. Khangsuante a vaikhak nop kammal tawm hong gen ding hi. Topa hoih hi. Pasian in ah a hong sapna pen namdang midang lak hi lo in ah, na pau theihpih na mite lak hi, ci ahih manin ah, ka pianthak cil a kipan a ka lungsim a om viuveu pen Chin State Zogam hi. Tua ahih manin ah Topan thupha hong pia in ah, 1975 kum in ah, kum bul lam in ah, gamgi lui hong kansak in ah, gamgi suang pom zen in ah Kawlgam ah kong lut uh a, i nasepnate uh Topan thupha hong pia in ah, tuni in ah gah suah ahih manin ah Pasian min phat ing. Amen. Hihte khempeuh in ah Pasian min thupina, Pasian vangliatna hi zaw ta hen. Amen. Ci-in ah Topa min phat in lungdam thu hong puak ing ei, ka kipak ei. Amen. Ai le, tu-in ah Sia Langkap na lai tawh a tungah kah to hen la. Tua ciangciang i group minte ahi zong, i nasepna min ahi zongin Zomi Evangelist Conference hi in ah, ZEC kici hi. Tua kipan pen ZEC hi nawn lo in ah, ZEF hi ta ding a, Zomi Evangelist Fellowship hi ta ding hi. Mipi tungah kong nget ding uh pen, i telephone-te i pua ciat hiak guai. Tua na phone-te uh pan a khuamial laka khuavak i tansak nading lahna in ah na mei uh na de dingin hih mei khempeuh den ciangin ah hong ki-awk ding hi. Tua sungin music lamte in ah i lapi ding un, ding un, Jesu mi singlamteh galkapte a kumpi dial sangkhan un lelhna thuaksak lo ve, mawk ahi ve. Halleluiah. Tua la hong kihong ding hi. Tua sungin mipi in ah dai khipkhip in i meite tangsak in ah, la a bei lian ciangin tuni a pahtawina i piak i pa in ah evangelist-te le panmun lente apna, khahkhiatna, tua kipan Pasian sat ahih nading uh tuate a man a hong nei ding hi. Tua sungin i mei ki-awm ding hi in ah, tu in ah panmun lei a bulteng simna hisak khop ni. Term khat pen kum 3 in ah kiciamteh a, 2018 December kha panin ah 2021 December kha ciang Zomi Evangelist Fellowship makai dingte President Na khut na la muangmuang sak pe. Reverend Pau Khan Khai, Vice President 1 Reverend Doctor Kam Cin Hau, Vice President 2 Reverend Suan Sawm Sang, Secretary Reverend Daniel Pau Lian Mung, Associate General Secretary 1 Reverend Doctor Go Cin Zam, Associate Secretary 2 Reverend Lang Za Kap, Treasurer Pastor Pau Kam Nang, Finance Secretary Reverend Hen Khan Go, Member Sia Kang Lian, Member Sia Samuel Pau Khua Suan, tuate ahi hi. Tua leh na phungte uh na kigingta uh hia lawmte, na dat mei ciat uh na de dih uh, phungpua khempeuh in tua pen hong lamto unla, tua khit ciangin ah mei kisumit ding hi. Video zaihten a mailam aw, ya, tuam a mi hoi. I la to le i la hong phot uh. Ding un, ding un, Jesu min, singlamteh galkapte, a kumpi dia sang khan un, lelhna thuaksak lo e. Ding un, ding un, Jesu min, galbei hak nawn lo ding. Tun galkapna ding zing ciang, galzawhna la ding ding. A Zote khempeuh in a nuntak lukhu ngah ding. Vanglian kumpipa kiangah a tawntung mangkhawm ding. Halleluiah. A vanglian kote biakpa Pasian, na Tapa Jesu Khrist kote tan dingah nangman hih leitungah na hong piansak manin ah na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Missionary-te na Zogamah tangthu hong gen hang un ah kote Pa ka muh manin zong na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Ka gam uh ah nangmah man revival na hong tun manin ah tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tua revival-te sunzom dingin ah tuni-in ah a khatveina Zomi Evangelist Conference sama nong zawhsak manin zong tungah lungdam kong puak uh hi. Tua evangelist-te in ah tuni-in ah 300 valte in ah nangmah tangthupha si dam le dam ci-a nang a dingah kipiakhia a om hang un ah tuate hangin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni-in amaute a nuam a haksa hi leh Zogam ahi kei leh Kawlgam, Kawl leitung monga, leitung mong donga nangmah tangthupha genin ah Pa tawh, Tapa tawh, Kha Siangtho tawh minin ka khahkhia ta hi. Amaute nangman thupha pia in na Topa, a khituite uh Topa Pasian nangman nulsak inla, thahatna pia in na Topa, dawimangpa nasepna panin ah nangman ompih inla makaih inla, na gualzawhna, Calvary gualzawhna thupi pen, cross ah na zawhna, Jesu Khrist gualzawhna tawh amaute thuamin ah ompih ta in. Ci-in ah tuate khempeuh deihna in na Tapa, ka Topa Jesu min kong thum hi, Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziazia. Meivak kik ni le President pa thugenna hi.